Assalamu alaikum, baadiŋolu meŋ be n fee, ko n delita ka a ke ali ye ɲaameŋ, niŋ ɲiŋ waatoo siita, n si muruŋ naŋ ali fee ka ali la programoo kutakuteyandi ali ye, meŋ mu Kacaa Dulaa ti. Janniŋ m be taa maamaayaa, m be ali hakkee boyindi la, ɲiŋ dimaasoo meŋ tambita maŋ sii noo, meŋ ye wo saabu n ko ali bee ye a loŋ ne meŋ keta karte fayoo ɲiŋ ti, meŋ aniŋ karte kontoo ɲiŋ. Wo to ŋa taa maamaayaa, Professor. Siise, bii mu alhamdulillah luŋo le ti, because kabi janniŋ karte ka fayi, n silata kuwolu meŋ na, ite niŋ nte ŋa moo jamaa le kacandi jaŋ, hani ɲiŋ meŋ be siiriŋ bii, ka i diyaamu, ka ɲoo soo hakkiloo la puru n si kartoo fayi ɲaamiŋ kayiroo kono, moo wo moo ye a gaɲee, n si a ke kayiroo kono, ŋa ɲoo muta kayiroo kono, ŋa continuer kayiroo kono. Ala ye n na duwaa jaabi le. Mamandiŋolu keta bari wo buka baayi, Dawuda. Bari alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Moolu, Ala baraka. Ala ye kayiroo meŋ sabatindi bankoo kaŋ, Ala baraka. A baraka baake, Professor, m be Ala Taala tentu la, Mansa Baa, tumoo meŋ na ŋa n ɲaa tindi karte fayoo la, n dunta a kono, karte fayita, karte kontita, n bota a kono, kayiroo kono. Wo to, m be Mansa Taala tentu la, m be Gambia diŋolu bee tentu la, i toolu niŋ i kontoŋo la, ka wo tenkuŋo niŋ wo kayiroo sabatindi. Professor, bii m be bankoo la kuwo le kacaa kaŋ. Bii ntolu bee mu Gambia diŋolu le ti. Wo Gambia diŋyaa, n ka a ye ŋa wo siti faanoolu duŋ. Ŋa red, white, blue, white, Gambia flag. Wo to duŋ, meŋ ye ɲiŋ dina ko karanak, niŋ n futata wo to, m be wo fanaŋ fo la. I fanaŋ si taa wo siifaa duŋ. Ŋa alifaalu meŋ soto n fee jaŋ, n faŋ barimmaa. Meŋ keta Honorable Majanko Samusa, ate mu n bariŋ konontoolu ti. Wo to, wo keta n ɲe sewo ti, ka a bisimila jaŋ. Bari ŋa a loŋ janniŋ a be taa a be a la cuuboo dii la n na. Kaatu ko waati wo waati niŋ i ye a bisimila Kacaa Dulaa, a ka cuubu kuta doo le duŋ. Bari janniŋ m be microphone dii la Honorable Majanko Samusa la, ŋa taa Honorable Dudu Jah fanaŋ bisimila Kacaa Dulaa. Dudu fanaŋ be n fee jaŋ, wo to Honorable Majanko Samusa, ŋa i bisimila Kacaa Dulaa. Ka n na juubeelaalu niŋ n na lamoyirilaalu bee bisimila. Yoo, auzu billahi mina shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Siidi tooɲaa, Professor. Naam. I ko, i kumandiri baa, i ko niŋ a ye i kumandi, i ka taa i dankaa la le. Niŋ a maŋ a dii i la, a si a fo i ye. Wo to bii, m be wo luŋo le kono bii. Ali ye n kumandi jaŋ, n naata n dankaa la. Niŋ ali maŋ a dii n na, ali be a fo la n ɲe le. Ali la fooroo, wo le mu ɲiŋ ti ko give and take le mu. Ali be n karandi la, n fanaŋ ŋa ali karandi. Professor. Thank you. Cuuboo duŋ, n ko i be a dii la n na ko de. Hani meŋ te ɲiŋ ti fo, i lafita doroŋ. Musoo be jee, ŋa musoo dii i la. Wala bariŋo dii i la. Honorable Dudu. Cuuboo dooyaata le. Musoo be jee. Honorable Dudu. Ala baraka baake, Prof aniŋ Sidi, sewo kuu loŋ. Ŋa muru naŋ jaŋ kotenke, m be juubeerilaalu bee kontoŋ na, comme a fota ɲaameŋ doroŋ, Kacaa Dulaa, jaŋ noŋ dulaa ti, kuu jamaa ka kacaa, surtout bankoo la kuwo, bii m be n ɲaa tiliŋ na wo la, ŋa a loŋ ko kacaa ɲiŋ a be kummayaa la baake. A baraka baake, Honorable Majanko Samusa, a baraka baake, Honorable Dudu Jah. Tumoo meŋ na karte fayita Gambia bankoo kaŋ, n ka a ye dookuu waatoo siita, Gambia diŋolu bee danta kaŋ kiliŋ na. Bari janniŋ m be wo kacaa la, fo ŋa kisikisiroo ke, fo kisikisiroo, fo ŋa ɲininkaaroo ke atolu alifaa fuloolu bulu, mennu be nuŋ duuma ka politikoo ke, parce que a je le politikoo taata ɲaamiŋ, karte fayita ɲaamiŋ. Honorable Majanko, doolu ko, NPP Grand Coalition, ali ye smart politique le ke. Feereto politikoo, doolu fanaŋ ko ali ye politikoo doo le ke, miŋ noota. Nooroo la karoo la, ali ye silantoo dundi jamaa to, patiyo la, miŋ be ko UDP. Ɲiŋ mu ali bee la ɲininkaaroo le ti, puru i ye n jaabi. Yoo, alhamdulillahi rabbil alamin, Sidi. Ŋa i la kumoo moyi baake le. Wo buka baayi noo, Professor. A meeta Mandinkoolu daa kono le ko mbiroo i buka a boyi a daa kenseŋ. Mbiroo niŋ i ye a busandi, a si a fo maybe n na kutu juloo, n na daalaa ɲiŋ, a fonkoo ɲiŋ, wo le bambanta baake. Wo a maŋ bambaŋ baake. A si kuma kote fo. Wo niŋ meŋ ye n duŋ, a la faanoo m maŋ a loŋ m be a muta daameŋ, a la faanoo maŋ bambaŋ. Fo nte Professor. Wo meeta le, Sidi. Sidi, luwo koota le, a banta. Alhamdulillahi rabbil alamin, m be Gambiyankoolu tentu la, m be i jayi la. Nte de n na baluwo kono, biriŋ ŋa muru je kartoo be fayi la, fo ka naa tuku ɲiŋ na, on the 4th of December, n na maŋ naa ɲoŋ karte fayoo je. Nte ka loo karte fayoo la, n loota, n kaɲeeta, n loota, n boyita. N bulata presidential candidateolu nooma, i ka loo i ka boyi. Kiliŋ damanaŋ ka n ɲe fo ɲiŋ Adama Barrow 2016. N na harijeo niŋ ɲiŋ ne la harijeo taata noo. Dindiŋ fala diimaa. N biri buka a boyi, niŋ a niŋ i benta a ka sii siisoo kaŋ ne. Professor. Wula n be miinindiŋ a la, n te a kalaŋ. Wula n ka a fo, n ko Fatou Kamara ye ko hani a tara a ye karawaasoo le taa, a be n karawaasi la. N be laa la duuma, n be a fo la a ye ko do haa. Hani simbaloo bee lifaŋ lifaŋ, simbaloo bee karawaasi. Karawaasi, paraalu la karawaasoo fasoŋo la. N te a bula la. N meeta jihadoo kono le, jihadoo kele la le ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Professor. Ala maŋ n sawoo ke noo ɲiŋ niŋ Sirifu Dibba sanji 20. Janniŋ Sirifu Dibba faŋo ka naa, ŋa a fadi jaŋ niŋ Doctor Saho. Doctor Lamin Saho Sali Keɲe. Independent, ŋa a fadi jaŋ. Sirifu Dibba be vice president, n bota jaŋ niŋ Sirifu Dibba kuruntu la. Wo mu nte ko doroŋ, ka a je doroŋ PPP ye janjaŋ doroŋ, n be wo doroŋ. Niŋ ŋa moo wo moo je doroŋ, n ka lafi fo le. Hani ɲiŋ Halifa Sallah ɲolu, n bee le be nuŋ dooyi, a be kele waatoo meŋ na, i bee ye a loŋ. Niŋ i ko moo jaŋ, n kuŋo be a kono. Feeroo meŋ si Jawara bondi naŋ jaŋ. Kuu koyi naata, naa kurunta ɲoo to kudeetaa luŋo. Ala maŋ baloo noondi doroŋ, nte duŋ be laariŋ dépôt. Bari feŋ maŋ saŋ ɲaa koto. Ŋa naa murutu, ŋa naata nuŋ United Democratic, Jawara taata, n ko yoo, ŋa buloo kosi. Yaya Jammeh naata fanaŋ daamiŋ doroŋ, ŋa wo la taaɲaa bulu ɲaŋ ko hani. N kuruntuta ɲoo to tukuŋ fanaŋ ko fo ŋa wo bondi jee, sanji 20 maŋ kuu ke noo. N taata sanji 5 biriŋ ŋa kuwolu sumaŋ daamiŋ doroŋ ko, Dibba ko jaŋ ka a ye ko ŋa kalaŋ ke fanaŋ ɲiŋ te. N ka a ye ɲiŋ te de. Ɲiŋ te de, n ka a ye ŋa kalaŋ ke fanaŋ. N niŋ Yaya Jammeh kuruntuta. Sanji 10 n niŋ a be kuruntu la. A ye n ke députéo ti. A ye n ke National Youth Mobilizer ti, n be partiyo la executive kono, n be siiriŋ political bureau kono. A la APRC. Koromoo niŋ buuɲaa niŋ kuwo bee ŋa a bee ke jee. A ye n ke député, a naata muru, a ye n sambu, a ye n ke deputy governor ti. Feŋ te governoryaa kono, nte maŋ meŋ loŋ. N na harijeo danta luŋ meŋ na daamiŋ jee, n bota jee. N continuer n na oppositionyaa. N niŋ moolu denta ŋa a kele ŋa a bondi. Politikoo be wo le ɲaama. Abadaa, abadaa ennemi nte. I niŋ meŋ be laariŋ bii, sooma i ka taa laaraŋ doo to, i taa laaraŋ doo to, professor. Yeah. Ɲiŋ meeta le. Kuraŋ n te a ke la. Wo ye a tinna n ka a fo i ko n ba wulenka, maa tee, maa lanka. Ok. N ba wulenka, ɲiŋ mu n taa. Sidi. Ok. Wala, batu kana kuntu foloo, i ye a loŋ i ka kuwolu coomu la daamiŋ to, niŋ moo ko daamiŋ to. Ok, continue, continue. Ok, you understand? Ok. Professor, n be wo le ɲaama. Kartoo fayita la a banta. A taata tiliŋo la. In the history of the Gambia, n maŋ naŋ soto presidential election ye ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Five West African head of states, former African head of states, ye siŋo loo ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, a bee be siiriŋ. N na banku baa Nigeria. Doo naata, doo naata, doo naata, Ghana, Sierra Leone. I bee naata siita i ye a juubee. And other bodies. UN. A bee koyita lew, lew, lew. Moo maŋ demonstration ke ɲaadi? Niŋ Yaya Jammeh be jaŋ 20 years. Niŋ a ko laŋo la lip, jumaa le ka findi ba demonstration? No, ŋa a faamu le, bari n na ɲininkaaroo meŋ ti ko, ali doolu ko fo ali smart politique le ke, wo le mu feeree to politikoo ti. N be kuruntu kaŋ na wo le kaŋ. Kuruntu jee, haa, haa. Ali silandoo dundi moo. Hani fo ŋa a yitandi foloo, i ye a ko justify ndi. Ok. Ka a yitandi ko, kartoo fayita ɲaamiŋ, a konta ɲaamiŋ, a seneyaata ɲaamiŋ. Janniŋ wo ka, baawo doolu ka a noota, doolu ka a maŋ seneyaa. Wo noondi dulaa, wo le ye a tinna ŋa a yitandi ko, noo maŋ tara a kono. Ok, a seneyaata le. Lew. Ok. Bari politikoo la campaign, politikoo mu strategy le. A seneyaata, ŋa kartoo kontaata ɲaama, ŋa n na planoo laa, jamaa le ka a decide. Feŋ maŋ noo jee, wula naŋ ko, professor, i buka mbiroo boyi a daa keŋ sa, wula ne ka a noota. Kaari kartoo kontaata le, kele maŋ ke, i maŋ lifa moo jana, i maŋ violence moo dulaa to, silaŋ muŋ ne mu noo ti jee? Ŋa dawo to foloo, si naa muru. Si naa muru. I be feŋ lafaa la jee, professor naa ɲininkaaroo ke. Haa, tooɲaa, n lafita meŋ lafaa la jee wo loŋ. Politikoo kuu fula le ka a samba, londoo aniŋ feeroo. I ɲanta politikoo loŋ na le i ye a noo. Wo koolaa ye naa feeroolu tambindi, i be gaɲewo soto noo ɲaameŋ. Anduŋ wo keta le. Anduŋ niŋ i ye a je maata ɲaameŋ, surtout kabiriŋ ɲiŋ alliance Grand Coalition keta le, moolu ka a fo le, jamaa be daa wo daa semboo le ka tara jee. Anduŋ ntolu meeta ka a fo le ko niŋ ŋa moo wo moo bambu a siŋolu te bankoo maa la, anduŋ m be a dundi la State House, anduŋ wo le naata ka ke. Naa silandiroo la karoo la a keta le bari tooɲaa kaŋ. A maŋ ke ka moo silandi, miŋ ye a loŋ ko ite, i be meŋ taamandi la, a niŋ tooɲaa siloo ti taa la. Hani His Excellency President wo ye a fo le, a ko a ye dandarilaa le dii, ko APRC NPP Alliance, a be forced retirement ne dii la Honorable Ousainou Darboe la. Wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke a ka a silandi feŋ na, bari tooɲaa le mu wo ti. Anduŋ a ye a fo le ko moolu bee le be a kooma. Anduŋ niŋ i ye patiwolu je, hani independent candidate, i bee naata ka kafu a ma. Wo to tooɲaa tooɲaa winoo, ntolu ŋa a loŋ ne ko a te baayi la. Anduŋ ŋa ɲiŋ bankoo taama le, Meet the People tour, m be jee le, kabiriŋ campaign ɲiŋ fanaŋ siita m be jee le. N taata dulaalu bee to, moolu ka finti ɲaameŋ. Moolu la diyaamoolu to, i ye laahidoolu minnu dii, nte ŋa a loŋ ne ko a te baayi la fo a si gaɲee. Ok, Professor. Nte, Ala baraka wa a ye. N lafita ɲininkaaroo miŋ ke la, Afrika bee la nafaa loŋ. Gambia ka foloo aniŋ Afrika. Ŋa a koroosi Afrika jamaa jamaa, miŋ ka, m batu ŋa a fo Angale la, insecurity, wo lemu sabatibaliyaa samba naŋ Afrika bankoo kaŋ. Jamaa jamaa, wo lemu coup d'État le ti, sii fatanfansoo, karte fayi ɲoo saboo, walla conflict, aniŋ xenophobia, walla m ka a fo luntaŋolu ko South Africa miŋ ka ali bee funti. Jamaa jamaa wolu le ka problemoo samba naŋ Afrika. Ntolu la Gambia jaŋ, alhamdulillahi. Ali ko yaa. Ɲiŋ foloo foloo m be a fo la ko definitely partisan politics n si a fo le. Bari moo miŋ ye londoo soto politikoo to na bankoo kaŋ, one of them, a fele. Jamaa. Ɲiŋ. Imama. M baari ye londoo soto politikoo. I bariŋ. Haa, politikoo to Gambia. Kaatu a dunta kuu jamaa ka a fo ɲaameŋ teŋ. Ate duŋ, ntolu mu university moolu le ti. Moo miŋ ye resource soto bankoo ye, diŋo miŋ ye very resourceful. Hani ɲiŋ ECOWAS faŋo a si feŋ fo noo jee le. I sonta wo, i maŋ soŋ wo. M maŋ partisan fo la jaŋ de. I ye a loŋ moolu ka mistake fula le ke. N daa be jaŋ ne, n daa be jaŋ ne, bari banku diŋo miŋ ye ɲiŋ fanaŋ soto, a be jaŋ wo, a be jaŋ wo, ɲanta n ka wo jiibee. Wala na election o faŋo ɲanta ke la miŋ ti, niŋ ŋa ɲoo boroo ke ko pirim, ŋa buloo dii i la ŋa a fo n sonta le i ye n boyi, walla n sonta i ye n boyi, bari i ye safoo le taa, wala mu maŋ soŋ. I ye a loŋ wo le be keeriŋ, which is normal. Nte a mara moolu maŋ ɲaŋ na a fo la ko haa, UDP or whatever. I ko i maŋ soŋ, it is their right. So miŋ important i ye a yitandi ko miŋ ye a tinna i maŋ soŋ. Finish, I mean, moolu ka diyaamoo siyandi. Ŋa a fo le ko Electoral Commission ye ɲiŋ ne fo ko ɲiŋ na win. You know, wo le muta foloo, janniŋ something different ye naa. So ɲiŋ saboo, bari miŋ ye lafi ye n so hakiloo to sakaate ali bee de. Wo lemu ɲiŋ karte fayi fitinoo Afrika kaŋ. A ka miŋ wuluu. A niŋ a na, Afrika ye a nafaa niŋ a nafantayaa, lafi ali ye kumandiŋ fo wo to de. Wo le mu na kumoo. Wo important baake, because i ye a loŋ, n si a fo, but miŋ important wo lemu. N be tu la teŋ ne baŋ? Niŋ i ye bankoo doolu jiibee. Gambia mu, n si a fo ko, duwaajaŋ bankoo fanaŋ mu le, n sonta wo la saayiŋ, definitely. Because n ka a je le dimbaa ka mala, fo siisoo ye funti doroŋ, i ye a ɲaana a ye jii. Ŋa a mara duwaajaŋ bankoo fanaŋ mu le. Kaatu hani niŋ minnu be siiriŋ teŋ, niŋ i ye problemoo soto a ka jawuyaa ɲiŋ ti le. N baadiŋolu Senegal jaŋ, jaŋ, jaŋ. Dulaa doolu wo te fo la. So ali n so hakiloo la wo to baŋ ɲiŋ. N si wo kuwo, n te wo ke la noo ɲaadii le, ntolu miŋ mu politicianolu ti, pour ka dindiŋolu yaamari. Ka i karandi, ka i parendi. Pour moo maŋ a fo ko karte fayoo ɲoo saboo te, conflict te soto la de. A be soto la daa wo daa, Amerika jiibee baŋ. Bari niŋ a naata sii faranfansoo la, niŋ ko n ka miŋ moyi. Niŋ a naata, m maŋ a mara diina faranfansoo keta. Bari sii faranfansoo. Kaatu nte ka miŋ fo ali ye, nte mu teacher le ti, anduŋ psychologist le mu n ti. Niŋ dindiŋolu fanaŋ ka diyaamu le. Kaatu wo lemu keebaa, ɲiŋ dindiŋolu te toole ti de. Mamariŋolu niŋ diŋolu. N si a fo i ye ko, i ye a loŋ alitolu ka keebaalu le diyaamu. Nte ka dindiŋolu faŋ saame, i ka i miira ɲaadii le? I ye miŋ ne moyi? Bari doolu ka miŋ fo, definitely, aniŋ i ka a moyi keebaalu le la. Musoo talaa noo ɲaadii le? Ok. So saayiŋ n ka londoo le ɲini ali bulu. Honorable Majanko? Wo le mu n na kumoo ti. Abaraka, Professor. It's high time now. Waatoo siita. Ŋa wo tuloo faa Africa. A maŋ ke Gambia dammaa ti, i ye a loŋ n ye meŋ fo. A waatoo siita le ŋa wo tuloo faa. Niŋ ko ŋa fitinoo ye, ɲiŋ fitinoo bambaloo ye bo n na bankoolu kaŋ. Surtout meŋ be ko politikoo, niŋ dunta politikoo kono. Andu fitinoo bee ka dati naŋ daameŋ, Professor. Niŋ tooɲaa naata, ali ŋa tooɲaa fo. I ye a moyi banku wo banku to doroŋ, fitinoo maama doroŋ, doo le ye a faŋ je doo ti. Doo le ye a faŋ je ka tambi doo la. Wo le ka problemoo samba naŋ. Niŋ i ye a bee investigate, a fitinoo ka daameŋ doroŋ, doo le be siiriŋ kooma, a niŋ a la agenda, a ye a faŋ je ko, wo ne sa, nte koolaa moo maŋ ɲaŋ na kala ɲiŋ soto la. Wo le mu problème, i ye a je wo le niŋ tubaaboolu fata. Ɲaŋ ne buka compromise noo. So, comme tubaaboolu ka meŋ self-entitlement. Yes. Bari ntolu la Africa doroŋ, niŋ meŋ be daameŋ doroŋ, ka a je ko hani. Andu waatoo siita fanaŋ saayiŋ be tembo meŋ to. Dindiŋolu ŋa a yitandi i la ko, niŋ a je niŋ campaign diyaamu la. Professor, moo wo moo ye monitor during the campaign, n diyaamuta le fo ŋa Kombo bee jaŋ, niŋ First Lady. Niŋ ŋa a maa jaŋ tumoo doo ŋa naa constituency doolu. Niŋ n naa a maa, niŋ ŋa dulaa, meeting dulaa doo, niŋ diyaamu daameŋ doo, niŋ pay daameŋ, ka a ko, n bi taa Serekunda. Wo n bi taa ɲiŋ dulaa kaariŋ to. N bi taa ɲiŋ dulaa kaariŋ to. N bi taa West Coast dulaa to. Nte ŋa all round le ke. For 4 days jaŋ niŋ campaign, election be naa baŋ na, n naata cross, n taata Badi. Bari n ka meŋ fo dindiŋolu la, ali hakkiloo tu. Tooɲaa ka dimi le, bari n ka meŋ fo, ŋa de meŋ kumboo, wo le naata bii. Billahi, wallahi, tallahi. Ŋa kuma dantaŋ fo président ye. In 2018-19, ŋa a fo a ye Bamara Kunda, n ko a ye ko kadi, président, sii tek i ye de kana diyaamu kana mo i la development project o nooma. N ko a ye bari n si laahidoo dii i la ko, in 2021, i be kartoo meŋ soto la, saa doo doo n maŋ a soto jaŋ, a kartoo be election be ke ɲaamiŋ, a n maŋ a achieve, n ko a ye Yaya Jammeh n maŋ a achieve. Nte le ŋa a fo a ye, duniyaa bee ye a moyi. N be diyaamu la Bamara Kunda. N ko a ye de tek kana moo danko. Ala ye diyaamulaalu dii i la le. Aduŋ Ala ye experience moolu dii i la le. Mennu ye a loŋ ko niŋ i muta from 2016 ka naa, feeroo meŋ ye Yaya Jammeh bondi, wo moolu maŋ faa i be baluuriŋ ne, i niŋ i be kuruntu kaŋ. Billahi wallahi. Wo le ye a tinna tuusumaŋ deŋo jee. N maŋ kafu la a faŋ je ko a warata le. A maŋ important ɲaa kono. Bari ŋa a loŋ ko Gambiyankoolu ka meŋ moyi, biriŋ kuŋ fo kuŋ, parti wo parti naa ɲiŋ bankoo yaayi le. Ŋa a bee loŋ, ŋa ɲiŋ Gambiyankoolu ka meŋ moyi. Woto ntolu futata daameŋ to ka diyaamu n na dindiŋolu ye, i ye hakkiloo tu, ntolu la taamoo, ntolu la taamu bankoo ti. N barindiŋo, atolu le mu, duuru jaa atolu le mu, ali la tiloo le be keriŋ bii. Nte niŋ faaɲolu niŋ kotooɲolu ye a ke le. Bii nte be daameŋ ɲanta wasa la, ŋa n na meŋ soto wo experience o, n ka wo le use on the platform. Wo hani ko Adama ye a ɲoŋo ka, anduŋ Ala naata, Ala ye a ke ŋa, i si a fo ko ŋa tuubi jamboo la, bari Ala ye moo jamfandi. Fulanjaŋo, Professor, n naata political party la, ŋa n fayi arena kono, n be campagne la, wuroo be kuma la. Niŋ i ye a noo i ye n baa neŋ, niŋ meŋ ye a noo i te a loŋ na bundaa la, i niŋ kidoo. I ye n batu jee. Bari Gambia n bee le denta a la, moo maŋ tambi moo la, moo maŋ siyaa moo ti. Niŋ i ye i koomoo fo, doo fanaŋ be a koomoo fo la le, a si tambi i taa la. N bee le kaaɲanta jaŋ, Fula, Mandinka, Suruwaa, Joolaa, Manjaaka, feŋ wo feŋ. A naari, a kewu, naaroolu wuluuta jaŋ ne, tubaaboolu wuluuta jaŋ ne, banko diŋolu le mu ti. Bari saa doo da ko daa ko suloolu mennu be wuloo kono, banko diŋolu le mu ti. Aduŋ i si la right fight noo le. A fo 1981 coup d'état, kuu koyi. Professor, ŋa kata ŋa diyaamu dindiŋolu ye. Niŋ dindiŋolu ye fahaamuroo soto, keebaalu honesty tilinta, fitinoo meŋ ka maa Afrika kono a te ke la. Child slavery, child soldiers, understand, keebaalu le ka kidoo duŋ dindiŋolu bulu. Ali ɲiŋ ke. Woto keebaalu ɲanta kendeyaa la i ye daa jika. Ŋa ɲiŋ kuwo kumboo. Biriŋ soosoo kumata naŋ daamiŋ ko ali be a nendiroo bula, nendiroo bula. N ko ali be a nendiroo bula, nendiroo bula. Ali be a nendiroo bula, nendiroo bula. So ite ye a miira baanendiroo niŋ nendiroo. Batu ŋa naa, Sidi. Wo baanendiroo niŋ nendiroo ka bo kafoo meŋ kono, ŋa a fo, i bulata ne, i be n baa neŋ na, i be n neŋ na. I be ɲapilaŋ kaŋ physically pour que i ye faŋ baa le. Personally, a maŋ daŋ baanendiroo. Physically, i boyita n kaŋ ne jantara Nafiiru dulaa, Manjai. I bota i la bureau to, i naata boyi kaŋ. Jumaa le wo ke? United Democratic Party. I ko n ye ko i kana ntolu le spy jaŋ. Kaatu n bi naa meeting la fo ɲiŋ koolu ka naa jaŋ. I kana i tuloo loo wolu la. Pour i bi taa meŋ wuliyaa fo la Adama Barrow ye. I ye moolu la bankoo la constitution o taa, i ye a fayi, i ye a fayi, wo bee, i ka Ousainou, i maŋ lafi Ba Ousainou le la. Ŋa laa jero la ɲiŋ ko, ali n video, baawo programme te ali bulu, ali ye a ke ali la WhatsApp groupoolu kono. Ali le maŋ taa beŋ wo luŋ. I be pareeriŋ meŋ be n bala, itolu fanaŋ mu wo loŋ. Bari n bee la duwaa jaaboo, Ala naata naa dindiŋo meŋ ye a loŋ ko a faa mu teeri le ti, a baadiŋ mu teeri le ti, aniŋ taxi driver lu taa ko n ye, uncle, uncle, kaay duka si moto bi. A ye moto bundi, a ko n ye kaay duka, ko n ye ko xam naa ñii fii lañ de nekk, dañ dee saagante de xeex ñoomi neen, ba ngoon fii laa dee gaare. A ye n samba, n bi naa futa la Manjai police station to, Professor a loota, a ko n ye papa, a ko n ye jox ma sa caabi moto. Bari n maŋ a loŋ. Bari yaara faŋ, n na kafuɲoomaa, bari n diŋo le mu, dindiŋo ka keebaa loŋ, wula niŋ keebaa ɲanta ka, dindiŋo ka keebaa ke dulaa jaŋ ne. Ŋa caaboo dii a la. N siita moto kono, a taata n na moto kamma, a naata a loota, a naata ŋa 200 dalasi dii a la, a maŋ soŋ na taa la. Biriŋ n finta ŋa a fee a ka moto kono, n taata ŋa n na moto mara n taata. Ŋa journalistolu kumandi. I ko n ye ite duŋ na police station ko hani niŋ n taata jee. A bi naa ke la kuu doolu ti, kiitiyolu maŋ lafi wo la. Ali ŋa diyaamu n diŋolu ye. Ali ŋa diyaamu n dokoolu ye. Ɲinnu mu alifaa ti Afrika, ŋa diyaamu dindiŋolu ye, wo le be fitinoo baŋ na. Surtout politikoo fitinoo. N bota wo to tukuŋ fanaŋ fula. Seben Jawo i naata siifata fansoo dundi kuwo kono. Ɲaadi? Majanko Samusa. Ali maŋ lafi Mandinkayaa la. Majanko Samusa, i maŋ ke Mandinka ti wo le ye a tinna. Sarakuloo le mu ti. I taara wulu deŋ feŋ ke tenteŋ. I taara wulu badi budoŋ, fa bandi a kuma man. Wo maŋ kummaayaa, meŋ kummaayaata nte mu Gambia diŋo le ti. I ye a loŋ n naata jee ko n ye i la ɲiŋ cuuboo ɲiiɲaata. Nte mama. Ntolu mu saraku, ntolu yaa niŋ nte Fonkaŋ baa niŋ tenteŋ, niŋ saraku niŋ i naata Kerewaane, i ka jiya ntolu le yaa. Faanu waafilaalu. Karabula faanoo. Ntolu le mu, Samusa ko ntolu le sarakuloo ti. I ye moo wo moo loŋ, wo moo wuluuta Kerewaane. Dindiŋo taa fanaŋ, bari n kotoo ɲolu, n fulaŋolu, wolu ye wo je le. So ntolu ŋa ɲiŋ ne loŋ. Ka a bula karoo to, a ye fiŋ, a ye buluu. I ye a duŋ, ŋa a waafi badu. Ntolu le taa mu ti, ntolu le ŋa i civilise ndi. Wolo jamboo, wolo yiroo ka saji ka fenkoo bula a kono, ka daari faanoo bula a kono. Haa, so ntolu le ŋa i civilise ndi, ntolu le civilisation, ntolu le a samba naŋ Badibu. Yala ntolu le be kara kiliŋ. Wo tumoo, wolo jamari ɲaameŋ na yiroo, bari wo maŋ soŋ. Hani bari ɲol, haa, biri sal ke ɲol, yen sindi le. I la luntaŋo le mu, bari ntolu le naata ŋa i ɲaa yelendi. A ko. Ka i civilise ndi, wo le faani fu ka seera. Microphone muta le bulu jee sa, a seneyaata. Professor la ɲininkaaroo to, pour ka a lafaa, ŋa a je fanaŋ, fondinkee jamaa fintita karte fayoo la. Musukundaa jamaa fintita karte fayoo la. Parce que ntolu mininta bankoo kaŋ jaŋ. Ŋa a je talaŋ 9, niŋ i futata karamuŋo doolu to, i ka a miira hani saatee bee le fintita. Moo te a fo la moolu maŋ finti. Bari wo fintoo koolaa, biriŋ i ko Adama Barrow NPP coalition le gaɲeeta, naata fondinkee doroŋ ne je, saatee bankoo bee faata fondinkee. Wo te a fo la ko, n lafita miŋ faham la. Fo duŋ, muŋ ne feeree keta, ali ye Gambia fondinkeelu taa? Parce que ali la parti maŋ, fo ali la parti mu fondinkee parti yo ti. Fondinkee parti le bi jaŋ ne ŋa a miira. Turn around, Essa Faal. Citizen Alliance. Citizen Alliance aniŋ doolu. Ali ye muŋ feere le ke, Dudu, ka fondinkeelu niŋ musukundaa kafundi ali faŋo? Haa, foloo foloo, Prof ye meŋ ɲininkaa, comme a be jaara la ɲaameŋ, a be keeriŋ ne, kuu fula ɲanta wo jiibee la. Kiliŋ, wo lemu n na party system. I ye a loŋ Afrika n ka a fo le ko multi party le bi jaŋ. Gambia jiibee a be dooyaariŋ ɲaameŋ. Party 18, independent candidates olu maŋ funti. Wo bee ɲiŋ bankoo kaŋ, tooɲaa tooɲaa wo koleyaata le. Anduŋ moolu ka a fo le ko haa, n be démocratie le kono. Bari bankoolu mennu na démocratie be ntolu taa ɲaato, partiyolu maŋ siyaa jee. Ɲanta jee jiibee la baake, ŋa a korosi. Partiyolu ka siyaa ɲaameŋ, a be moolu talaa la wo ɲaameŋ. Aniŋ i be a je ko miiroolu fanaŋ be waali la, i be fata la le. Wo a ɲanta jiibee la, ŋa a je ko a be régler le, partiyolu ye talaa. Anduŋ fulanjaŋo, niŋ n ko n be démocratie kono, n ɲanta démocratie loŋ na le. Muŋ ne mu démocratie ti? I ye i la ɲantoo loŋ, i ye doo fanaŋ la ɲantoo loŋ. Wo koolaa, niŋ i lafita i ye i la ɲantoo soto la, doo fanaŋ la ɲantoo dii. Ɲiŋ be mankeriŋ ne. Misaali fee, niŋ doolu ye a je ko i ye i tooɲeŋ ne, i ko i la ɲantoo loŋ i ye finti i ye demonstration ke. Bari demonstration, a ɲanta ke la ɲaameŋ, a ɲanta koyi la le, ko a ka ke banku doolu to ɲaameŋ. Fo i ye permitoo soto kiliŋ, fulanjaŋo police escort ɲanta tara la jee ka crowd control, tiɲaaroo te ke la, i ɲanta meŋ ke la. Ite ɲantoo le be i la, bari ka siloolu bee muta ka a fo ko demokarasi, wo nte demokarasi ti. Fo n se tooɲaa fo ɲoo ye. Driverolu fanaŋ ye i la hakoo bi jee le. Minnu be fiiroo la, wolu fanaŋ ɲanta a ke la le. Ite la taamoo ka taa dulaa to, ka i la niikoyaa yitandi walla kuu doo, wo maŋ ɲaŋ na tinna bankoo la kuwo a bee ye loo. Wo ɲanta jiibee la le. Ɲiŋ kuu fuloo, wo le ka problemoo saabu Afrika meŋ siyaata. Anduŋ niŋ a maŋ jiibee, ɲiŋ problemoo la be tenteŋ na. A se talaa noo bari a te bo noo la. Saayiŋ, Sidi ka meŋ fo, fondinkelu niŋ musoolu la karoo la. Politikoo, ɲiŋ moolu le ye a bambu. Musoolu aniŋ fondinkelu, niŋ i foota ɲiŋ na, feŋ te i bulu. Anduŋ fondinkelu, i suulata meŋ na, wo loŋ foloo foloo ti kayiroo. Kayiroo niŋ tankoo, niŋ i ye wo je daa wo daa, fondinkelu ka loo le ka a je ko ntolu be jaŋ ne. Wo ka meŋ wuluu, i ka saama le jiibee. Ntolu bii palaasoolu te n bulu, n maŋ mara feŋ na, bari ntolu le be a mara la saama. Kayiroo be daa wo daa, i ye tankoo je moo wo moo bala, i be bula la a maarii nooma. Anduŋ tooɲaa le diyaata Ala ye. His Excellency President Adama Barrow, moo ye a ko ɲaa wo ɲaa, i be soŋ na ko kayiroo moo loŋ. A maŋ moo toora ɲiŋ bankoo kaŋ, a maŋ lafi ka moo kiliŋ toora ɲiŋ bankoo kaŋ. Anduŋ a ye moolu bee la ɲantoo dii i la. Meŋ ka fo bii, maaɲaalu ka ke ɲaameŋ, wallaahi, ntolu la mansakundaa waatoo, a buka ke nuŋ, fo n se tooɲaa fo ɲoo ye. Woto fondinkelu niŋ musoolu, niŋ i ye ɲiŋ dii i la doroŋ, i be bula la i nooma. Anduŋ fulanjaŋo, a lafita meŋ ke la ɲiŋ bankoo kaŋ aniŋ fondinkelu, laahidoo loŋ. Anduŋ i ye laahidoo dii moo wo moo la, a ka jikoo le soto. Ɲiŋ kuu fuloolu le ye a tinna i be wulita ye a bambu, ko i be a faasaa la, i finti la, i jamaa baalu ye kartee dii a la. Professor? Yeah. About time man, because nene te si kaaɲaŋ na. La famille ɲininkaa la, i ye a loŋ niŋ i be karte kampeeɲoo la, puru moolu ye karte fayi, i ka kumoolu fo miŋ se i yelemmandi i tente kaŋ. Wo loŋ technique. Ka i persuade, ka i hakkiloolu falendi i ne kaŋ. So, Siise ye a fo jaŋ ne kuwo kumaasi dulaa. Ali ye karte soto ɲaamiŋ, a ko jaahaloo warata n be miŋ na. Ali ye a ke ɲaadi, a feeroo. Ali diŋolu karandi wo le. Hani ntolu la university. Karte fayo maŋ baŋ foloo. Hani na university. Député karte fayo ka naa le. Hani na university. Hani na university, diŋolu ka karte fayo ke le, president of the university. Bari moolu, ali la ɲiŋ feeroo, wala definitely. So ali moolu so hakkiloo. Honorable. Ŋa a loŋ ko ali ye bottom top le ke. Ŋa a loŋ ŋa kacandiŋ ke jaŋ. Professor. Duuma, ka taa duuma. N maŋ paree de. N be a la ŋa a bee fo. A buka soŋ ŋa diyaamu. No, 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 no. Ko a nooti, i bi naa jaabi la. Fulanjaŋo doroŋ wo lemu ko fanaŋ. Mansoo, walla alfaa, moolu ka miŋ ne je a bala. I ye a loŋ doolu si a fo londoo, doolu si a fo diyaamuɲaa, doolu si a fo Ala le ye a dii a la. Ala ye a dii a la, bari i fanaŋ si, not born and made, born and made. Aniŋ darajoo, aniŋ keeɲimmaa, aniŋ semboo soto a la kaŋo ye, muŋ ne, ite ye a miira, ite lafita ite le maakoyi wo to, kaatu ate le meeta jee. Ɲiŋ leadership qualities, Gambianoolu lafita muŋ leadership qualities siifaalu la? Ŋa a moyi na kumoo moyi na. So, silaŋ, ɲininkaari foloo be i bulu, ɲininkaari fulandiŋo le be. Ali la feeree ɲiŋ, hani saayiŋ professor maŋ a fahaamu. A munta ko ɲiŋ naata a kunna le. So, ali lafita feeree ɲiŋ bondi la ɲoo to. Ali ye a ke ɲaadi, puru na diŋolu si a karaŋ. Haa, puru karaŋ, puru university dindiŋolu. I si ɲiŋ politics sifa, because niŋ i ye Gambia la politikoo jiibee, the first politikoo miŋ, karte fayo miŋ keta jaŋ, 1950, UP aniŋ parti kotoŋolu miŋ be laariŋ ɲaatiliŋolu le jaŋ. I.M. Garba Jahumpa, Peri Njai, Sir Dawda, ɲiŋ siifaa nene maŋ ke. Ka naa naŋ fo 2016, ɲiŋ siifaa nene maŋ ke. Woto a keta professor ye terendiroo ti, a keta Gambiyankoo ye terendiroo ti. Muŋ siifaa le keta. Anduŋ sii faranfansoo maŋ ke jee. Okay. That's very important. Kaatu doolu ka a fo, haa, ɲiŋ Mandinka party le ti, ɲiŋ ne ti. Bari sii faranfansoo maŋ ke jee. Ite Mandinkoolu ti fo nte. Wala n si a fo ko nte Tilibonkoo niŋ, n fanaŋ wo le ti, Tilibonka, Mandinka, Fula. Silibeŋ fuloolu. Okay. So muŋ feere le keta? Professor. Professor. Feere jamaa te jee, feere jamaa, feere te jee. President o meŋ be n bulu bankoo kaŋ, Dudu Jaa ye a fo le. Moo te wo quality soto la. Moo te wo quality soto la, i ye i koo dii a la. Hani dindiŋo meŋ be suusoo la teŋ, niŋ a naata, niŋ a ye luntaŋo je, a dunta suwo kono, a ka a juubee le foloo. Dindiŋo niŋ a ye moo je a be duŋ na suwo kono, i be a je la a be bori la, a be waliŋ na. Billahi ali jinna, niŋ jika jawoo be i bulu, a te wuli la a ye wali, aniŋ boroo be waliŋ na. Wo bee mu taamanseeroo le ti, professor. Hadamadiŋo daaɲaa, wo le moo quality, wo le moolu jarabindi a la. Biriŋ ŋa ɲiŋ Nana Manneh sii ka kacaa, n na a sii foloo, n be kolesonoo kono, billahi, wallahi, tallahi. Dembo Baye Fo Siman faŋ siita, n niŋ Dembo moo saboo siita wo tumoo. A bo naŋ raanoo la. Ŋa kayitoolu bee dii, n ɲanta wolu niŋ a soomoolu ka, Thursday, a soomoolu ɲanta la signing. N niŋ a kacaata tumoo la meŋ na, n ko Dembo ye, a fo n ɲe a kayitoo sign. Niŋ Ala ye a ke, niŋ a ye a saŋ, n be taa convention la billahi, doctor. A ko n ɲe n sonta, a maŋ fo a bota, a ko n ɲe n sonta, n be a sign la sooma. Because n laata Ala niŋ kiilaa la. Bari n laata limanti ko ite fanaŋ veteran politician le mu ti. Woto niŋ i ye feŋ wo feŋ kacaa jaŋ, ŋa a taa le for granted. Billahi wallahi tallahi. N taata sooma a sign, wolu niŋ ŋa news bondi, duniyaa bee ye a moyi ko kolesonoo be naa naŋ. N taata convention la, n naata 308. Nte faŋo la candidate, n na party la candidate o, a naata 40, anduŋ n niŋ 70 delegate le taata. I be yelemaata. Halifa niŋ 70 le taata. He end up 65. Amadou Ba niŋ 70 le naata. A ye 72 soto. He came 308. Anduŋ biriŋ n niŋ Dembo kacaata, fintita damata, n niŋ Dembo to, n ko Dembo, n ko a ye mansa fele. N ko Dembo, n maakoo janniŋ sooma, i kana hakkiloo, ŋa UDP nkoolu loŋ ne. I bi naa a fo la de kana ɲiŋ sign karaba kere ka fo ma janko mu spy le ti, Yaya Jammeh la a plant na a ka duŋ moolu kono. N ko Dembo du kata n maakoo ɲaa, n ko niŋ n ye a sign. Dembo maŋ faa de. Moo bee be a bala, n ko a ko niŋ a ye a sign, n ko billahi ɲiŋ doroŋ be Yaya Jammeh boyindi noo la. Niŋ a ye a sign ŋa kolesonoo kono, n ko a ye mansa fele. Niŋ i bota jee, Dembo Baye Fo téléphone, a be a fo le. A fintita, a bulata moto la, a taata. N niŋ Dembo tuta jee. N naata n ko Dembo ye n ka taa. A soomoo n taata ŋa a sign. N kuruntuta. N taata convention la. A be karambuŋo to, Halifa Sallah be politikoo kono. Amadou Ba naata. N bee naata, wo jee ɲolu n bee naata. A faa ɲolu niŋ a koto ɲolu, Bolondiŋ Sonko ɲolu, Bolondiŋ Bojang ɲolu. A ye moo bee lipa taw. A taata. N ko Dembo ko ɲoo, haa, saa, n ko a ye ko, n ko a ɲoo fiɲinkoolu ti. Dunu baa kana naŋ de. N ko a ye kana, n ko a ye ko, sila kuu te jee. Ala ye wo le ke. Ala ye moolu kaayaa a ye. Bari a tiɲaaroo be jawu de, dindiŋolu bee le tano, hey. N ko, i ka a fo meŋ na ko, i ye a loŋ, kana sila de, professor. Campagne kono siikuwo dunta jee le de. Niŋ i taata ko electoral result o juubee baŋ. I be a je la moo wo moo ye a ko, i be a je la partiyo doolu ye a pull ɲaadii le. Miŋ to le. Wo ti taa noo. Collectively, fondinkewolu, dindiŋolu, moolu, bankoo moolu le siita, i ɲembuta partiyo doo la. Bankoo moolu le ɲembuta partiyo doo la, walla partiyo doolu ye a miira, i ɲanta meŋ soto la, i maŋ a soto. I ɲembuta partiyo. I ɲembuta because i la political strategy wo le maŋ correct. Bari, honorable. I la sloganolu, i ka mennu batu ŋa naa mbarindiŋo. I ye kuma jawolu mennu fo moolu ye. Kuulolu tambita jaŋ, janniŋ i naata into election. Moolu baa nenta jaŋ ne, siyolu baa nenta jaŋ ne, audiolu wulita naŋ jaŋ ne. Mennu ye a loŋ ko moolu ka kumboo. Anduŋ ka a fo siyolu mennu mu, wolu fanaŋ mu Gambia diŋolu le ti. Wolu ye dimbaalu le soto. I ye moolu kumandi le, i ye i neŋ, niŋ moo wo moo ye nte la dimbaa, feŋ wo feŋ mu nte la dimbaa ti, a maŋ bo n kooma. Nte niŋ feŋ wo feŋ bota baa niŋ faa la, nte bota niŋ feŋ wo feŋ bota mama kese kiliŋo bala, a maŋ bo n kooma. Anduŋ kunuŋ wo si tara noo ite la partiyo kono, bari i ye a loŋ ko, niŋ ŋa ɲiŋ keɲe, niŋ ɲiŋ siita, ɲiŋ bi naa n faafaa la le. A te soŋ na. Feŋ wo feŋ mu n teeroo ti, a diŋo, a te soŋ na, a be a fo la a diŋo na, hey, kana ke faana mama janko Sama Sadio ɲiŋ le meŋ ka a la. Wo be a fo la Sidi, i maŋ a je i ye meŋ ke ɲiŋ na. Professor ye meŋ ke, wo le ye a tinna. N be dende Gambia platform o fo ŋa ɲiŋ kombo bee yaayi le, ŋa badu ŋa dulaa bee yaayi le ŋa a fo. N ko ali ŋa siikuwo bula. Siikuwo niŋ ite ye i ɲuŋ kuwo kono doroŋ, ite buka taa noo. Hey, Professor, in 1975, Sheriff Dibba biriŋ a be Minister of Economic Planning. A bo naŋ Brussels, Jawara ye kade ko ŋunu ŋunu ko politique ko ye a samba naŋ. Ye wo palaasoo dii a ye. Saa doo de biriŋ a finta dama, i taata partiyo form de, i niŋ ɲiŋ moolu, underground moolu, keebaa doolu be jee bii, i ye partiyo form de, i bee be wo le kono. Wolu le Sheriff Dibba suku suku Jawara kamma, n taata Njamantooroo kono. I've been a victim. I've been inside. I'll be honest. Wo ɲiŋ sii kuu ŋunuŋunoo meŋ ka Baɲunkoo, meŋ ka ntolu kandi teneŋ teneŋ, m bota wo kono. Jawara niŋ Peeri Njaay taata dammaa, a loŋ ko i maŋ tara, i taata 50-50. A ye je ko n ko, n dammaa te taa noo, a ye sii kotoŋolu bee ka a komundi. M be wo kono ko silaŋ ba Sador fele a ye Mandinkoolu jamfaa, a ye moo dafuŋ ko dii Baɲununkoolu la. Ɲiŋ ne ye NCP samba naŋ waayi. Moo bee moo le. Ntolu fanaŋ bee keta wo le to, ntolu bee ŋa wo keloo de, niŋ Docteur Saho la. N ko Mr President be bondaŋ ko m maŋ kala ɲaa loŋ ne, m maŋ development be, m maŋ kuu ke, m be jaŋ ntolu maŋ kuu soto, m maŋ feŋ soto, m be Baɲunu jaŋ. Ŋa wo keloo ke naŋ jaŋ. Professor, m be ɲiŋ sii kuwo kono, bari ŋa history. M lafita la kumoo. M lafita ŋa taa foɲandiŋo la, i jiyo miŋ ŋa muru naŋ. M lafita correct la kuu doolu to jaŋ de. Bari ŋa taa foɲandiŋo la, muru naŋ. Haa. I naata ɲaa wo ɲaa m be jaba. Bari, one second, one second. Okay. Because m maŋ lafi ɲiŋ to ɲiŋ. No, bari foɲandiŋo loŋ ko. No, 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 Professor, don't distract my attention. Okay, okay, go ahead, go ahead. Sidi. Okay, okay. Ŋa i jaabi. Jee maa, jee bula. Okay, okay. Dindiŋ jee bula. I ye a kalamuta le. Ɲiŋ ne ye problemoo samba naŋ from 1972. Docteur Saho naata, wo bota jee, Docteur Sefu Diba naata, i ye a niŋ Jawara kuntundi. Ate ɲiŋ baadiŋ kiliŋo loŋ, n ko le ko n ka a ye ko, ntolu be ke la ɲaadii le? I maŋ naa taa noo, i bee naata naa ka opportuniste je ko. Biriŋ Sefu Diba dammaa taata, i bee miniŋ Jawara la. Wallahu akbar. Wo Gambia wo typical. So, a ye feŋ ne fo, Alpha, Alpha, a ka diyaamu la dindiŋo le. Biriŋ i ye moolu neŋ, i ye moolu la siyoolu neŋ, i ye moolu la moolu neŋ, alifaalu neŋ. Wo le ye a tinna wo dindiŋolu ye a ko, n na alifaalu maŋ sikkiyo. Okay. Mr. Samusa, Mr. Samusa, m maŋ tara monologue la jaŋ. Okay, Professor. I kaccaata m batu ŋa a fo, nte taata jamfa la. Okay. Wo lem ko. Yes. A ko n ye ko kana sila. N lafita wo le jaabi la ko. I ye a miira nte. No, no, a maŋ ke sila. No, but let me respond. Okay, okay. No, ate maŋ understand. A maŋ understand. N ka miŋ fo a ye wo lem ko, ali la NPP, a ye ɲiŋ wiiniroo ke teŋ. Anduŋ ali maŋ parti, ali maŋ sii fasaŋ fansa ka ali la parti, m be ali la parti la. Okay. M maŋ a fo parti doolu. Wo kaakuyaa. NCP la, mbe coalition, led coalition. Wala no. NPP led coalition. Okay, okay. NPP, wala naŋ ko. NPP Grand Coalition. Yes. NPP Grand Coalition. That's very impressive. Yeah, yeah. Let me just land. Okay. That's impressive. Look at what you have. It's very good. Yeah. It's to your advantage. Ko NPP led coalition. That's it. APRC. Wo koolaa, ali maŋ sii faraŋ fansoo ke, evidently, m maŋ a miira wo keta jee. Ali buka a fo Mandinkoo o Suruwaa. All right. Wo ɲaa wo ɲaa, ali ye a so a munta ko, kaŋ kiliŋ doroŋ te moo win la noo politikoo kono. Ŋa a miira i ye doo jaabi jee le. That's very important. Professor Sami panelist, Professor Sa is a political scientist. A bee kiliŋ. Okay. A fo Gambia le ko, kaŋ kiliŋ doroŋ. Okay, okay. Joolaa kiliŋ te a win na noo. Mandinka kiliŋ te a win na noo. O Suruwaa kiliŋ te a win na noo. Okay, so Gambia noŋ ɲaa, i ye a loŋ ko ntolu karandiraa. Okay, Professor, m bi taa foɲondiŋo la, m bi taa foɲondiŋo la ŋa muru naŋ. Well, it's very important. Okay, ali jiyo mee, ali jiyo mee. Professor, jiyo mee. Okay, m bi taa foɲo, ali be programme meŋ nooma kaŋ wo loŋ Kacaa Dulaa ti. M be siiriŋ ali jaŋ ka programme ɲiŋ futandi ali la meŋ mu Kacaa Dulaa. Alifaalu be m fee jaŋ, wo loŋ Honorable Majanko Samusa ti, aniŋ Honorable Dudu Jah. Woto n si taa foɲondiŋo la muru naŋ. Ŋa nooroo tara le, biriŋ duniyaa be dati la. A daa be n na baluwo kono le. N suulata nooroo la, puru ka n na dookuwolu ke, ka n na buŋolu loo, ka n na feŋolu fii, aniŋ fanaŋ ka n na kanuɲoolu je. Nooroo ka kuwolu sooneyandi le. Woto QCell ye Q Power saŋ-ɲaa kutoo le naati. I se i la cash power soto noo kata bake. Aniŋ ɲiŋ QCell la ɲiŋ code kutoo, i la duniyaa malandi aniŋ ɲiŋ *363#. Kata bake, hani niŋ a tara i be i la suwo kono, i la ofisoo kono, aniŋ dulaalu. *363# kumandi saayiŋ. Q Power, ka i la duniyaa malamalandi. QCell, suñu bos. Ntolu le ŋa siloo walaŋ, doolu ye moolu nooma. Ali abaraka baake, ali be programme meŋ nooma kaŋ, wo loŋ Kacaa Dulaa ti, Professor. N ka kacaa be kandiriŋ. Honorable Majanko Samusa. Saayiŋ m bi taa Honorable Dudu Jah yaa. Hani, non, tama bandi. A ye meŋ labaŋ kaŋ. Okay, i lafita wo le jaabi. Yes. Yes. Ok, jaabiroo ke, a ko sii kiliŋ te moo gaɲendi noo la ɲiŋ bankoo. Wo le kono ko ŋa taa break la. Ok, ok, wo jaabi. N ko i ye ko, i ko a la darajoo, darajoo taata naata. N ko i ye ko a daaɲaa be ɲaamiŋ, i ye a loŋ ŋa wo to fo le. Yeah, that's the foundation. Personality characteristic. Yeah, i ye a loŋ ŋa wo landi le, ŋa wo foundation. Fulanjaŋo n ka meŋ fo de, n ko i ye ko muŋ na, ite faafaadiŋo buka ɲiŋ na. Ite moo baa neŋ na, ite moo la siyoo neŋ na, i ye moolu neŋ, understand, i ka wo le karteo dii la. Ok. O seneyaata. Honorable Dudu, Facebook, social media, WhatsApp, ŋa a je a keta a fansuŋ bankoo ti Gambia bankoo kaŋ. Niŋ i ye bankoo doolu jiibee, Facebook ka nafaa soto, WhatsApp group a ka nafaa soto. Bari Gambia a keta a faŋo republic le ti. Kampaaɲoo kono, politikoo kono, ŋa a je le maaɲaa miŋ keta jee. Wo maaɲaa, a ye muŋ nafaa le wuluu politique partiyolu le minnu be siiriŋ bankoo kaŋ jaŋ? Parce que moo doolu ka i la ceebu jenoolu domo, waraŋ i la suluŋ balaawoolu, i ye tara siiriŋ Facebook live, wo ɲiŋ kuusa, ka kuma baalu fo. Hani fo bii, n be wo kacaa faŋo futandi la jaŋ de. Tumoo miŋ na kibaaroo fintita moo bulu, miŋ ka a fo ko ka ɲiŋ bankoo taa ka a mala. Wo kuma siifaalu, a be miŋ na nafaa la ntolu ye, aniŋ politique partiyolu be siiriŋ bankoo kaŋ, i la parti diŋolu, i la parti noomalankoolu, wolu la kuma siifaa, a be miŋ na nafaa wuluu la ntolu ye. Bari i ye a maariŋ muta le. Haa. I ye a muta le. Abaraka baake Sidi. Social media, ntolu ŋa wo le karaŋ. Wo lemu n na dookuwo ti, n ka baluu niŋ wo la. Kuu loŋ miŋ ye a loŋ ko kuu fula le bi jee. Imma a ye dadaa walla a ye tiɲaa. Ite meŋ be a use la, ite le be feeroolu niŋ hakkiloo taamandi noo la. Bari niŋ moo wo moo ye a miira ko wo le si a tinna i ye gaɲee soto ɲiŋ bankoo kaŋ, n maŋ futa jee foloo. A la percentage dooyaata baake. 6 to 8%, a maŋ tambi 8% na, meŋ be social media. Ntolu la politikoo grassroot loŋ, wo loŋ a ka bo naŋ duuma, ŋa a selendi santu. Moo wo moo foota wo la, laa ye sii noo, i te gaɲee ke noo la. N maŋ banku doo loŋ de, bari Gambia jaŋ, wo le be jaŋ. Aduŋ minnu bee ka Facebook live ke, niŋ moolu ka bula i nooma, i ka i lamoyi i be meŋ fo la, wo maŋ a tinna ko moolu be i fee la, walla ite ka meŋ fo moolu be baara la wo la. Hani, i ye feeroolu ɲininkaa le, haa, kabiriŋ Meet the People to, niŋ joraŋolu le taata, niŋ silafandoolu le taata. Presidentoo ye wo le ke. Community ambulance, a ye wo le dii moolu la, a ye a samba, nene maŋ soto. Woto niŋ i ye kuu ke miŋ ye a loŋ ko nene maŋ a je loŋ, i ka moolu soto le. Masiŋ tuuraalu, a ye a dii moolu la, tarakitoolu, a ye health post laa le. Foundation miŋ ye a loŋ ko nene maŋ soto jee. Musoolu la gaadinoolu, a naata ke sembentuyaa ka kodoo dii wolu la, musu kafoolu. Wo ka meŋ samba naŋ, ɲiŋ mu ɲaatonkoo le ti miŋ ye a loŋ ko jikoo be tara la jee. I ye a loŋ meŋ be a ɲininkaa, niŋ ali ye bankoo dii n na, niŋ ali ye bankoo laa, ite maŋ a soto foloo, sii ye batu. A be meŋ bulu, niŋ wo ye a janjaŋ a ye a ke, moolu be karte dii la. N na ɲiŋ bankoo jaŋ wo kummaayaata baake. A maŋ ke social media ti ka diyaamoo seyandi jee, Facebook live, waati wo waati, every week i ye tara jee. Diyaamoo moo te bali noo la wo la. Bari niŋ i ko grassroot, wolu maŋ tara social media. Mobile kendoo faŋ ne te i bulu. Wolu maŋ WhatsApp soto, i buka duŋ Facebook. Ite la diyaamoo a danta moo dantaŋ la karoo la le, anduŋ wo a nafaa dooyaa baata le, a la nafaa maŋ wara. Wo le ye a tinna n ko 6%, a maŋ tambi 8% na, meŋ be social media to ɲiŋ bankoo kaŋ. Woto a ka meŋ yitandi about 92% at most, wolu maŋ tara social media. Professor? Ok, i ye a loŋ niŋ Samu Saba, n dookee be a remember la. N na kacaa doo loŋ, ŋa a mara kacaa labaŋo jaŋ ne karte fa. N ko i ye ali ko, politicienolu jamaa jamaa, atolu le ka naa ali diyaamu doroŋ, ali buka moolu moyi. Wo ye miŋ fo. Ŋa a fo jaŋ, m maŋ a loŋ fo aniŋ ite naata wo la. I ko ɲiŋ wo mu tooɲaa le ti, wo ɲanta ŋa wo faliŋ. Ɲiŋ ye wo le ke nak. I ye a loŋ niŋ i taata grassroot, niŋ i diyaamuta, i fanaŋ be diyaamu la le. Kaatu moo buka siyaa baake. I ye a je le. Niŋ i diyaamuta, i fanaŋ ye i ɲininkaa, i ye jaabi, semboo be wo le to. Bari ite be a fo la, i ye a miira ko, oh, i buloo kosi. I maŋ a loŋ, i maŋ feedback soto. So maybe ali la ɲiŋ technique wala ali maakoyi baake naŋ. Fulanjaŋo. Ɲiŋ kumoo miŋ i ye a fo siisii, a kummaayaata anduŋ a dangerous ta baake puru bankoo ye psychologically. Wo lemu ko ɲiŋ miŋ ka taa audio ke, I'm glad i ye a muta. A dangerous ta le. Foloo foloo, m be a fo la police la Dukare. Ali a samba psychiatrist yaa, wala ali ye a naa samba nte yaa, clinical psychologist. Ŋa a la mental health assessment ke baŋ. Because fo a kamalata fo a maŋ kamala. I'm telling you. Yeah. Mental health, fo a la mental, it seems he has a problem. Yeah. He has a psychological or mental defect. So, but I'm glad, to be honest, UDP party leader ye miŋ fo, wo ye n kontaani. A ko ɲiŋ maŋ ka, haa, a ko a maŋ ka a teti, ate maŋ a kii, wo beteyaata le. A maŋ tara UDP party. A maŋ tara UDP party, hani a fo ali kana naŋ yaa kote ke faŋ, niŋ n soolata miŋ na m be a fo. That is good. Kuntiyo ka maa wo le ɲaama. Ali ŋa tooɲaa fo. So wo beteyaata le. Bari n se miŋ doroŋ fo ali ye noo, hadamadiŋo mankanankuŋo koleyaata de. Wo le ye a tinna nte saatee doolu bi jee, nte ŋa sanji 3 ke Somalia, Sudan, Ethiopia, i ka miŋ ke. Partiyolu, i ka mitiŋolu ke le, i ye messageolu dadaa, messageolu, kibaaroolu. I ye a fo moo bee, i ye a duŋ ka time soto la. Ɲiŋ ne ɲanta fo la, ɲiŋ, moo wo moo ye ɲiŋ fo doroŋ i maŋ tara parti kono, m be i bayi la le. Code of conduct. Muna Gambia ka wo ke le? No. Messageolu. Ka a fo nondiroo kana ke, ɲiŋ kuma siifaa m be i kii miŋ na, kana taa i be a fo la ɲiŋ niŋ ɲiŋ, niŋ n luusita ɲiŋ ne be ke la, niŋ n winta ɲiŋ ne be ke la, kuma bi jee, moo bi jee kana, hani niŋ i winta kuma doo kuma to, i maŋ ɲaŋ a fo la. So wo le ye wo ke, Gambia nte maamari ali ka wo ke. A bi jaŋ ne, a maŋ ke patiwolu bee buka a ke, bari code of conduct. Because fo ali ye senso. Niŋ ali maŋ senso. Kawuye doo bi jee, a si post ko ate mu ɲiŋ ne ti, a si taa kuma fo miŋ ye a loŋ a be parti tiɲaa la le. This is very detrimental. Because moo bee te a ye party leader la kumoo moyi la. Bari moo bee, moo jamaa le be ate la kumoo moyi la, miŋ ye ɲiŋ dimbaa kuwo. Okay. Secondly, a si ke noo anything. Ate faŋo la a ka a fo a ye baŋ. Party ko i maŋ a kii. Anduŋ maamari party, maamari si haŋi noo, because that's very counterproductive. I ka fo maybe doolu le si a kii miŋ ye a loŋ ko i be sabotage, fine. A ye seneyaa. A ye fo, a ye firiŋ Sise. Moo bee ye a loŋ miŋ be keriŋ. Ɲiŋ is a serious matter. Nte fee. Thank you. Okay, all right. Thank you very much. Yeah, honorable. Professor ka meŋ fo, ka a fo fo partiyolu. Saratoolu le laata. Saratoolu ɲanta ka a fo la moolu ye moo kana. Professor, since PPP time, nte ŋa remember Sir Dawda Jawara ye moo ban PPP la political platform ka a kana diyaamu wo tumoo during election because a ka nendiroo le ke. Nte a maarii too fo la bari jamaa si a loŋ, a maarii fanaŋ faŋo ye a faŋ loŋ. Ŋa wo fanaŋ witness. I ye a kalamuta ne? Muŋ ne ye a tinna? Because a ko nendiroo maŋ beteyaa. Sheriff Dibba, ite haŋi la NCP niŋ a la kuwolu bee ye a witness jaŋ. Ali namanee moo nendiroo la. Surtout ka i daa bula Jawara, i ka a fo le doroŋ, Keeba Gunja. Niŋ i ko Gunja, ko a la moolu ye kaŋ faa. Niŋ i ye a fo a ko, niŋ i ye a naa a fo a ko Caaloo. Caaloo maŋ buuɲaa soto. Suubu te a bala, kulu kenseŋo le mu. Bari Gunja doo, i si a domo le, a bee mu buuɲoo le ti. Fo nte. Ŋa ka ŋa je le a banta. Bari nendiroo ka i daa bula ite ye président neŋ. Namanaa moyi. Fo biriŋ naata ɲiŋ Second Republic kono le mu. Haa. A lata wo le la de. Anduŋ ite, ɲiŋ mu kuu le ti a ɲanta stop la biriŋ 1996, biriŋ n taata to. Biriŋ 19, ali ŋa agendalu fo. Ali ŋa agendalu fo. Kuu kiliŋ, okay. Nte m be NCP, m be UDP. UDP coalition. M bi taa. Bari ka strategy le, m bee ŋa ɲoo loŋ ne, i ye a loŋ. Niŋ i ko hani ŋa taa moo faa, ali ŋa taa moo faa, n ko ali ŋa tambi ŋa taa. Bari m maŋ, professor, m maŋ nendiri kuwo, m maŋ lafi wo la platformoo to. I faŋolu ye a loŋ nte ka wo fo le. Ali ka, surtout bankoo ɲaatonkoo ka bula ali ye ka neŋ. Ali fara kana muŋ nendiroo ali ŋo. Ɲiŋ meeta be 1996 de. Moolu niŋ jusoo naata partiyo kono. Moolu ye a je ko ntolu le taa mu, n ka meŋ fo naŋ, i ye a loŋ ŋa dati naŋ koyi ko, ɲiŋ ne ye Sheriff Dibba niŋ Jawara fondi ɲoo kooma. M bota to Yaya Jammeh naata tukuŋ fanaŋ. The same sentiment, wo le be keriŋ, ali ŋa wo fayi, ŋa Gambia je. Okay, okay. Honorable, ŋa a fo ali la feere, ate ko ali ye smart politique ke. Bari i ye a miira fanaŋ, jutunayaa fanaŋ maŋ Adama Barrow tambindi ɲiŋ karte fewo. Kiliŋ. No, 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 ŋa a seneyandi. M be kacaa dulaa la a ye seneyaa. Okay, fine. Jutunayaa maŋ a tambindi ɲiŋ siloo. Parce que hani saayiŋ ɲiŋ social media, kuma jamaa fota miŋ keta jutunayaa kumoo ti Adama kaŋ. N si a buutee, n si a buutee, n si a buutee. Right? Ceesay Killy Daajiyo, wo le fisiyaa la. Kuma jamaa le fota, a ka tara siinoo la waati wo waati. I ye a miira, n soto bari, i ye a miira fo jutunayaa maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko Gambia diŋolu, karte fayi diŋolu, naata ka wo wataajoo bayi, miŋ keta ate Adama Barrow. We are on the rate. Yeah. Professor. Ɲininkaaroo le. Thank you very much. Professor. Ŋa a miira niŋ ali ka n na kumoo lamoyi. Biriŋ n na interview bee, ŋa damentu bee kumboo. M be wo le kono bii. Sii kana i faŋ tambindi sii la. No, ɲiŋ maŋ ke siyo ti, ɲiŋ mu Adama le ti. Haa. Moo fanaŋ kana. Okay. Adama be wo le kono. Moo kana fisiyaa. Adama kono yaw nendiroo meŋ be ke la de. I ye Adama taa single out, i ye a bondi Mandinkoolu kono ko fuloo le mu. Miŋ ye baa nendiroo samba, na nendiroo samba a kaŋ naŋ. A maŋ ɲaŋ na tambi la, a maŋ ɲaŋ na ntolu mara la. The whole fundamental, the whole thing is wo le mu ko a maŋ ke Mandinka ti, Fuloo le mu. Hani i ye i baŋ faŋo, i ko a maŋ ke Barrow, Barrow maŋ ke, nte mu Samusaa le ti, anduŋ n ka Mandinka, n maŋ Sarakule kaŋo moyi. Bari n na tribe mu, understand, Sarakuloolu le ti, moo wo moo ye sii dulaa le mu doroŋ. I ko Barrow maŋ ke Mandinka ti. Bari le mu, Fuloo le mu. Bari mennu be Gunjuru, itolu faŋo ka loo, i ka Barrow against, itolu mu Barrow ti, ɲiŋ mu Barrow ti. Mennu be Kombo Kunjuru, anduŋ Barrow le mu i be National Assembly kono. Silaŋ itolu niŋ ɲiŋ Barrow, muŋ ne ye i fata, i fatata mintoo le? Fo Barrow fula le be keeriŋ. I du kaliŋ kana jutu ɲoo la, i ye meŋ fo na, wo le ye a bee cover. I jututa moo la, i ye siikuwo samba ne, ko ite la siyo beteyaata ɲiŋ na siyo ti. Two, i ko ɲiŋ kaari fula, nte jututa ɲiŋ na, ɲiŋ maŋ baraka, ɲiŋ maŋ ka teneŋ, teneŋ, teneŋ. Because komeŋ i ye haasidiyaa niŋ koŋo. Wo le ye a tinna, Ala ye a deemaa wolu to, a ye moolu kaayandi a ye. Gambia naata deŋ, i ye i la partiyolu mennu ye i faŋ importandi, i ye i faŋ ke ko itolu le kummaayaata, bankoo le ye kele. Bankoo le kele Adama ye. Gambiyankoolu le wulita biriŋ diŋolu niŋ maamadiŋolu, wolu fanaŋ wulita, i ye keloo ke Adama ye. Bankoo le ye keloo ke Adama ye. Ok. Ka a la bataadoo bayi. Professor, ali ŋa kuruŋ. Moo si hakiloo tu Gambiyanolu to. I ka miŋ fo aniŋ i ka miŋ ke. Kaatu doolu bi jee, ɲiŋ dindiŋolu, i ka wataa joo bayi fanaŋ. Ɲiŋ dindiŋolu miŋ be looriŋ teŋ, i ka a musoo doolu le banta fo la, boy, loo waay. Ite le karanta, ite le keta teŋ. Ite le koronto teŋ. Ɲiŋ dindiŋolu. Naama moo keta, a si ke a keta doolu la de. Gambiyanolu mu dangerous baake. Ok, so, no, ŋa naa ɲininkaaroo, ŋa naa. No, ŋa a jansa le doroŋ. Ok, niŋ ɲininkaaroo be a ke. Politikoo yara faŋ, hee, nte politikoo la, alhamdulillahi rabbil alamin. Wo le ne i ko politikoo. Tikoo le mu. Tikoo. Tikoo. I ye a je ɲiŋ Mandinka kaŋo moyi de, ɲiŋ ka bunkandiŋo. Politikoo le mu. I ye a loŋ Mandinka kaŋo, niŋ i ko politikoo, wo mu tubaabu kaŋo le ti. Niŋ i ye a je ko tikoo, a ka miniŋ miniŋ ne. A ka miniŋ miniŋ ne. Wo miniŋ miniŋo duŋ, niŋ a firinta. So i lafa foloo. Ok, i lafa, ali ye feŋ ne fo jaŋ miŋ ye a lafa note la pour students, are you listening? Yes, students. Wo le mu ko, yara faŋ negative message, kuma jawoo, a ka parti jindi le. Kuma betoo ka parti sika le. Ŋa a miira ɲiŋ a demonstrate jaŋ ne domandiŋ. So niŋ ali be politikoo la, ali kana nendiro, ali kana negative. For example, ka a fo ko, niŋ i ye ɲiŋ ke, ɲiŋ ne be ke la, walla ɲinnu be teŋ ne. Yara faŋ a ka parti jindi le, walla a ka parti selendi le. Bari nte la ɲininkaaroo saayiŋ a be different la domandiŋ. Wo le mu ko saayiŋ, coalition, ali la led coalition ye a win. Parti jelu le ye naa ali la coalition ke? A buyita le. APRC, da, da, da. So silaŋ, anduŋ ali ko, ali la diyaamoolu to, ali ka a fo ko, ntolu be Gambia bee le ye a win. Haa, waatoo ma, 2 minutes tuta jee. Ok, Gambia bee le ye a win. So silaŋ, niŋ ali be palaasoolu dii la. Professor. Wo mu kuma kula daal. Adama, n si a fo doroŋ ko ali kana yaamaroo ke doroŋ. Ali kana ke ko n si a fo ko, ɲinnu ye le moolu bo minnu palaatee doroŋ, walla baka doolu maybe, ali be wo ke la ɲaadii, walla maybe. I ye a loŋ, President Barrow, bari ŋe de, President Barrow ka naa kacaa dulaa. Non, non, President, i la ɲiŋ question, a bula President Barrow ye. Oh, a bi naa le. President Barrow bi naa kacaa dulaa. A te mee la. A te mee la faŋ faŋ. Janniŋ a la kaloo teema. Bari n ko, bari kana kuntu moolu ɲaato foloo. Ite be ɲaŋ na, ntolu bula doroŋ. Ok, ok. Wo mu niŋ President Barrow teemoo ti. Fo nte ba? Ok. Ntolu be jaŋ, ntolu le. Bari niŋ i ye a je ɲaamiŋ, ŋa so fo noo. Hani ŋa i la question ɲaamiŋ. Aniŋ ŋa naa kuma ta le. Ok, a jaabi, ɲininkaaroo be. Very fundamental. Ok. But in my view, nte la ŋa a je ɲaamiŋ, n maŋ futa wo to foloo. Ok, good. Wo le a tinna ŋa. Baawo deenaanoo naata le. Dulaa muta daamiŋ doroŋ, a maŋ a fo foloo ŋa. Woto ali si ali hakiloo tu jee, yaa. So niŋ i ye a kaŋo muta daamiŋ, i be problème samba la. Ok. So n te a kaŋo muta la foloo. Ali si ali hakiloo tu. Ok, ok. N lafita ɲininkaari labaŋ miŋ to jee, miniti 1 pour i niŋ Dudu. Biriŋ kartee fayita, kontiroo, kasabiroo janniŋ a be kumfaa la, Mama Kandeh, Essa Faal, aniŋ Ablaye Jammeh, wo kibaaroo fintita ko i be beŋ na Ousainou yaa. Bari ŋa a je biriŋ i benta Ousainou yaa, Ablaye Jammeh, ate le keta moo foloo ti miŋ maŋ futa jee. Woto ate bota kuwo kono. Essa la taa jee, a taariŋ koolaa jee, a fanaŋ ye a daa bondi kuwo kono. I ye muŋ ne karaŋ wo to, miniti 1 doroŋ, pour que wo kumfaa tulu moo fuloo. I ye muŋ ne karaŋ wo to? I ye a loŋ, professor. Wo kata i labanta meŋ na. I ɲanta wo le ke la nuŋ biriŋ juuna. Ok. Kuwo foloo foloo. Biriŋ wo tumoo, i ye beŋo meŋ ke wolu moolu ɲaa, wo le ye moolu jutundi i bee la. I niŋ mennu be kuu kiliŋ, i faŋolu dammaa, wo le ye i jutundi ɲoo la. N be Senegal juubee kaŋ Kuccaa. Kucaa ko, a ko ɲolu benta ɲiŋ dulaa to. I naa maŋ naa wo beŋo ke wo luŋ. Muŋ na i maŋ beŋ foloo, janniŋ i be taa wo beŋo ke la? Ablaye siŋo maŋ taa jee. Ablaye, n ko mennu taata jee, mennu maŋ taa jee, n maŋ wo fo. Ok. Sidi, mennu taata jee, muŋ na i maŋ wo ke foloo, janniŋ i be taa to the poll? Ok. All right, Honorable Dudu. Sidi Abarka, nte meeta ka a fo le ko problème meŋ ti opposition la karoo la, moo wo moo ka a faŋ ne je, a ka sisoo le konkoŋ ko nte. Anduŋ n meeta ka a fo, n ko niŋ moo wo moo loota a faŋ ye ka a fo ko nte, Adama le be tambi la. Wo nte meeta ka a fo le. Itolu siita le fo kabiriŋ kuwolu tiɲaata i ko n be beŋ ŋa ke kiliŋ ti. Anduŋ meŋ tambita, i te wo saba noo la noo koteke. A te koo noo la, a te koo noo la, ɲiŋ noom gaalu la problème ti. Ala barka baake, a barka baake Honorable Majanko Samusa, a barka baake Honorable Dudu Jah, a barka baake n faŋ Mama Professor, ŋa i tentu ŋa i jayi, i ko baroo bi naa, a be muruŋ na naŋ ne. A be muruŋ na naŋ ne, a be muruŋ na naŋ ne, ko janniŋ a be a la victory ɲaŋo bondi la, a bi naa la pour naa i kacaa. Bii duŋ, paree miŋ keta, Gambia ŋa wo le je, wo le ŋa Gambia flag ke jaŋ, Ilman Couture, wo le ye a kara, miŋ be Wellingara, a la téléphone numéro, Professor, pour i ye a safee i fanaŋ ye taa, i ye Gambia kara. Wo lom 323, wo lom. Haa, wo lom. Haa, no, wo lom. Ilman Couture, téléphone 3239742. N si ŋa numéro fo pour jamaa bee si a kalama. Ilman Couture, 3239742. Wellingara. Waaw, wo lom Wellingara, Ilman Couture. Haa. Waaw, wo lom ko. Dene ko ɲiŋ, piisi koyoo lom, kayiroo lom wo ti. Gambia flag. Bii ntolu miŋ be siiriŋ jaŋ, miŋ mu Gambia diŋo. Non, ntolu maŋ tara NCP la kuu la jaŋ bii. Woto, ala barka baake. Waaw, ala barka baake. Fo dimanche koteŋ.